dosana 50 tahun itana. Ia naruyasang umur maponcok tapi mak baraka magai. Ia ko siulang ita jama pak kata lupula sona kali 12 ni gare. Berarti annar ratuna telur ratu 60 as. Tahu? Jadi ia kota jamai awabin emat teru pada ko umuru taya tuna cata po Allah Ta'ala masam paja sunnah telur ratu 60 tahun. Kena napai siulang. Ya naruyasang umur maponcok tapi mak baraka. Jadi yang katu tahu pak 50 mi tahu tu sisan nama mati lai reking ku po Allah Ta'ala malaikat. Lebih 5 sabu tahu tu ya tahu maka ada nak kau takut tu nasa deh mati nang te ibadah mutare ke siko etana. Oh ternyata sampajangnya ya na zaman na. Iya di tomatoku waktu tamalolo biasa tolo salah. Dok, tak biasa tu maka dari tomato menaji ustaz to mainga iya na rota jamar tak gangkul yang pak dena mungkin tambah wajib pak dena mungkin namo ama gagalak tamas sampai jam mengeribi dia na di pagan aserarakan tata iya telum mati lampu tu lampu tata itelu dega gaya sangin tu maka dah melu dega ga iya ni sunnah wat dingengke nawat ditatambah iya narodillau nabita niga situngan na sampajang iya wading niga sampajang maka day tau panrite iya sampaja sunnah awadin sampajan na Nabi Isa jadi ya hadiah mana tuh pak imonrin na Isa yang katoy sampaja sunnah mana pak ya wajib pak kata jama mana mona toh aja no rampe waji urusan tanah yaro iya na sunnah walengi modal sampaja sunnah imun rinna seh sian rakaat biasa tajama 2 minimalis iya minimalis ya tuh iya tuh imun rinna isai patan rakang dena 2 iya muakkada 2 angka bawah maka ada muakkada 4 maka dai nabitta hadis sa puluh ku Aisyah bayinena nabitta rampe maka dai mapasangi nabitta Muhammad SAW nigi tau mas sampaja sunnah patan rakang imun rinna isah pada padai apalanna itu ku mas sampajangi patan rakang pada malam Lailatul Qadar berarti 400.000 rakaat nilainya sholat sunat yang 4 rakaat sesudah isya. Tapi tak 2 rakaat diberi salam. Aja na langsung apa walaupun boleh. 2 na masna asana. Tak 2 rakaat diberi salam. Tajami pak, tajami ya. Makanja lakda tu kulay pasi sambung ibitiri. Tajami patan rakaat sampai sunnah imun rinese langsung ni mawitiri. Magi usuro ki mawitiri. Ia komoto ki masampai tahajud. Dia na marigaga yang penting tanya witiri iulangi. Angka po tu tahu makada wasa witiri ustaz patutu cocok nih patutu memang tapi iya na tutu sampai perlu tanya sampai sunnah jadi makanya Nabi tak akhirkan witirmu ya kau pura kau mas sampai jam mengaribi aja jolok mau witir apa engkau paisa ya nanti asang akhirkan makanya Abu Hurairah ya na pura mas sampai sunnah isa langsung ni mau witir telung rakaat. Ya komoto imat tahajud dena na witir ya Pak Nabi tamah kada la witrani illa bilai. Dena wat dinga kedua tema witir siwan ni cicem. Tabahan ni kah? Pak maka apa tiga tahun nasa jana tu pura nama witir dena ka sampai sunnah imunrin. Tahu sigilingan na otak na ya tu nasa guru ta presiden Pak dena sangi dalelewe tu. Mawatami maje tu Pak iya lagi na letu makokoy ko mak baca hadis ka angkamu pa ya rodosek kumadari utalipo mah kadaga masuk nih ni tahu kak mak baca hadis ubaca sa hadis unanung buka angka kita hadis aku mulai rawali seret na ulang melosi di meter lampena serajili iya melosi di meter sakana ya serajili na tasi debo ya rong ka sampai 4.000 halaman
kitab ensiklopedia hadis Nabi yang kemana hadis Nabi takoro. Iya naro baca-baca madari mi tahu kak ma baca hadis ko kecuali hadis manas samo ya ko de maka de angka dua pemaknaan ko mi tahu nak yang dari itu telepon ini doseku ahli hadis sahabat-sahabat dia telepon agama makna nih. Na jelaskan nih sapato ni oh ya dasarnya. Nasaba may menyamamu mako ko to mak guru na kamu ustaz Google. Manu je ustaz Google apa madari to mak dupa-dupang. Iya, jadi iya tuh ya apa atas kami maka dapura nih masih sekolah pesantren, masih sekolah kuyayeng, fakultas dakwah, tetap kak kong kagagau baca hati-hati mau pak, hati-hati mau pak. Apa magai ajak kami ya mitafsir kami makoro. Nah salah apa otakku menibacuri, jadi penawading. Otak namo patau pandrita, apa angka standar nate napa di matafsir. Pada miji ini to leng itu apoteker leng itu doktor iya apoteker remak belupa burai iya doktor dia yang kasih resep dia itu gak apoteker maka dah ketalungan re doktor itu nak curi maka doktor ketalungan re pak burai tasik di namuan dia kata maka ada si polo dia itu apoteker resep pasanna makomati itu agama angka ulama yang membikin resep dalam fikih. Angka to hapo tu nasa torewa bana je lo kok kurangi si bahat desa cocok ni deto je nang kaidi disalai kurangi si bahat desa weh pak nang kata to lima kada kembali ke Al-Qur'an dan hadis tau pura mi kajok-kajok ya tuh di nang kan disalai kurangi si bahat desa magi pe na deto barani pasu pendapat nah sama standar na te pasu pendapat 500 pahat desa 500 pasabu had desa na kuasai na pawa di pasu pendapat pribadi. Nah ya kita na Imam Bukhari pitu sabu mi hadisana. Imam Muslim asera sabu. Jadi ku pasigabung ye si ratu mi anna sabu. Di patu baca na 500 sabu napa di mapasu pendapat. Ya tu ampai de gaga pikirna Imam Bukhari sebagai Imam Muslim. Maco mana nguk Imam Tasyafi. Makanya Imam Muslim bermazhab Syafi'i, Imam Bukhari bermazhab Syafi'i, Imam Nasai bermazhab Syafi'i, Imam Abu Daud juga bermazhab Syafi'i. Mega apa tu tahu maka dah Sahih Bukhari, ndak usah ikut Imam Syafi'i, pakai saja Sahih Bukhari. Dia pahami maka dia Imam Abu Hanifah tahun ngarua pulau na hijrah na jaji, iya Imam Bukhari tahun siratu asera pulau na anang hijrah na jaji. Tegere belana si salana. Cik di lahir tahun 80 hijrah, cik di tahun siratu asera pulau na, berarti siratu tahun lebih si salana. Imam Riwi ulama hadis Pak Imam Riwi. Imam Bukhari tahun siratu menilai. Ya lalu Imam Muslim tahun 200 mani dua napa jadi? 200 mani dua Imam Riwi mani itu. Yaitu ampai dia pikirna maciok Imam Tasyafi. Cuma dia yang istilahnya meriwayatkan hadis. Jadi pada apoteker nampak 10 hadis tapi ia ko pikir tanya hadis na pakai lari lokui ulama nasar iya 500 sabu hadis na apalah iya hadis upas 10 ngan nami ratuna nami sabuna dene to itu sabu dena seimbang makiro jadi aku kapacara mau Pak maka dah kembali saja ke Bukhari Muslim dah usah ikut Syafi'i tahu sigilingan otaknya itu dene sangi sejarah pada kong katau biasa makutana maka made mutama PKB nade pagaga napai Golkar itu moto tariolo dena tama PKS dena tama Gerindra nade pagaga Pak P3 kami biasa si Golkar makiro jadi ini sangi sejarah perjalanan ulama jadi ya ini Pak ya tahu tak ya pasang isapaban ni iro tau pandrita mana saya asal makan nah nokuni roma katani apa ekotomelo re walau ko nabita na dito si runto nabita ini isapa ni ro ke kan nanungi nabita tongang mana sa asal makan na nang kamote sa pakitalino ito
Yiro na jamay tau pandritero de na larang iro na mana samo to katan yang ngete ite gere guru ta kaya Abdul Rahman Abodal ni gata missa ni guru ta makada ni gata ude makada tania wali guru ta na mana sahi guru ta nya aji patahuding sipak dua ka na curita ku bola-bola iro ku pesantren ni na saya tu guru ta kaya Abdul Rahman Abodal da wali tu wali lopo tu na sabak magai tak di wujuna watu na lemah. Iya na sa pasurui pas upalenna lau buka ipasyo pawalunge apa manilalo. Na aga zaman na guru tawatu na tu mamaudu. Mameraja. Mabarasanji. Mabacodo salama. Yan ay palenna kangan re guru tanamelo manre madojolo. Codo salama. Masyarakat kuburo. Mabaca talaki kong katau mate. Matahlilan, mak baca yasin. Nana jama mana ngihe, manceji wali. Tapi angka tu tahu mak kuai na tema nangiro. Tama mana gere neraka kuna jamiro. Tapi dia toga ko watai dia gaga. Dia gaga. Toga ko dia gaga pak. Angka. Aja nana dalele tapake apa ya ko dalele makai kamu patu apa ngewangan. Iya ban negara tatimbang nang katuak kala nalingi puang he pakanja kio tae gare gurut ta Ki Abdul Rahman Abodal gurut ta kali sidendre gurut ta mali belawa gurut ta saada sengkang gurut ta kalibone magi je nang kasapaka mane to pandrite mak barasaji mamodu pamiraja sapaka mana nya to pandrite we matahlila kong katau mate we sapaka mana mak baca talakinge sapaka mana masyarakat kubur we magi je na sapaka mana we magi je penanca jiwal di mana nge iya kuya jama-jaman na cacame mapuang Allah Ta'ala si banabit tadi na mungkin manca jiwali. Iya banaro takatan ni masa. Iya na ro salompe me curi ro. Na to me makatannya ko tau pandrite apa angka ulama bisa memberi syafaat. Iya bangsa naku ya apa no ko to ma tu macio. Itu ampe kong kemakadaka pendapat na guru ta Ki Abdul Rahman Abodal makwai. Pendapat na guru ta kali sidendri na pendapat mana mo. Magi na ko karo madenge nasaba dewa kada nabita maka ni tau ka. Nabista sa pawi, iya naro tafsire na guru terjelaskan tafsirna pendapat na guru tawacuri. Namo tu guru tamu iwat tunai tanai makada. Wat di gaman ko bola na tomatewe. Maka de guru tamu ini kamu tanai. Muiga atau muing. Apa alena ketua majelis ulama. Nasa jabatakku makokoy ketua majelis ulama. Guru tamu makada. Jabatakku ketua majelis ulama. Tapi asakku muing Yusuf. Nasab iya nareko majelis ulama mutanai mega pendapat. Tapi iya muing mutanai aja nana dalil podako. Ya na bawa podako makada mulle ga mak bule to matewe ko maliwasak ko. Nasab de nasangan ko pale. Mako ni guru. Betongan na aja mulo to mateng na sabak melo molo manre. Tapi iya ko maliwasak kon reko. Guru teh. Tapi tanya pendapat namui. Tanya majelis ulama, pendapat nami muing. Mage nasabak guru ta memisahkan antara jabatan dengan penjelasan-penjelasan ulama yang banyak dengan pendapat pribadi. Itu agama itu begitu, Pak. Hati-hati. Pada itu ko iya ko tatanai ka maka iya ko ulama NU, iya na pake we. Iya ko Muhammadiyah, iya na pake, ini manibawa ke kami tola. Makon itu. Ya tidi ustaz pada mi pawarung, o tu warung yang te wate bale, ang katempe, ang katahu, ang katunu bale, ini manike kene tanre. Ya ko tunu bale tanre aja ta cairi te ko manre tempe. Maka na makatoa do tempe minanre, ya ko ya to na poji. Dongan ya ko ki Muhammadiyah tahu aja tak ada makatoa do pesan ko ni lo. Makiro. Iya itu nasalah ko to lipasalin na jamay tahu Pak Makre guru kali siden rede itu jadi nomor 3 pendapat ko berbeda. Iya itu masalah ko pendapat mbak mau secocok mapangnya waku mah teru. Makiro. Tati siya na tamis eh. 10 menit ya. Me kalau ju pandang cara aku ya ju pandang jadi maku ya jadi iya nona jadi iya naruya pak iya mitia wah ketani mas ya kong ke masyarakat maka dah
Deji ya bisa ngidalele stas kadang-kadalele magampala dah he. Podak bani rote itu lima kada tamaranaka teh sali jama-jamangi bida ya lecok podak bani mah kada. Iya tu agagai na jamu jero guru ta Abdul Rahman amodale na manca jiwali jero. Guru ta sada jami manca jiwali, guru ta mali belawo manca jiwali. Guru ta kelimu itu manca jiwali itu. Na manca jiwali mana gitu jamangi. Mana satu ko manca jiwali teh na tau ipo dia tu ko pongala tale de na mungkin ko tau ila nak manca jiwali. Napa tatanai gare sapara nga gare iya rote tuli pasalengi ro jama-jamang yang kagak manca jiwali sapara nga gare tega tosi tau pandrita na iya ro tuli mapaharang ro pasalai barasanji ta jama ro pasalai baca dong ro engka ga ulama na manca jiwali iya guru ta Abdul Rahman amo dale dua onron maka topa na cidi wetu maka ada setanginya tuh ternyata setan namo idi wadi mato makoko ap video call nih gare lo Jakarta tanang ke ko Jakarta cidi kate ko cidi namanya sahape mi pake iya tau pandrita ya lengi keistimewaan khususnya nah wadi to joka Pak Deni Salonrong ya koto tulu pemendri ju pandang ita le belok ko ju pandang mata aga na pake makita tau matinro ni te ale na joka padahal tak tutup matanya iya dia nulis buka itu. Tapi dia bahas ya. Malah sauli matu pero bahas itu. Aja nejo tak gurui makwero. Jadi mak itu iya naro ampai iya no nato sampai jasun na awabin tajam-jaman ya. Tapi angka tu sampai jasun na dia na tambah iro ya moro sampai jasun na yolo na subuh maka dia nabi tarakaatan il fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Duan raka sampai sunnah pajar subuh na masuk roh kupure bas subuh teh hairum makin nabi ta lebih maksaro lebih ina yalino lololisa iya tu waktu subuh pak angka dua sempajang ngoko tu makan jalan dak imon rina subuh angka toci di sempajang duan raka tomi tapi angka pendapat maka dapat di ngepa waktu na ramalange okwa sorong 20 wani nama cara ramalang sirun tu kak guru ta doktor Aidi Syam ternyata angka kok kita na bahas ro ternyata iro sampai jasuna Israel angka palabai wadi ngepa minimal 2 rakaat wadi ngepa tapi iya masawro itu di yang kali termasuk ya dua nih iya sampai jasuna Israel maka dia nabi ta si sambungnya puraki ma puasa puraki ma sampai jas subuh bere jama tomon ro masigi aja na to makde na karena ti papasang tau pandrita hikmah maka da aja musalai masigi ku pusamopo de tumul patuji dale kegaya sa pusamopo de panapita tanay tapuja etarewa marak gitu tau rusuk pakalino. Ya nang katau masyep pini tapi tanay na parewa malumo mana tu na tanga agagay ko naulay. Ilumo ya mataro. Yan tu na pemaliangi to mata ilo makadaji je musalay masigi on romo ko jolo ya ko de gawa di mujama eliuliu ko cinampa masyep pi mosu. Aja mo sa padale ko mapatamu pi manuen no pi manue mujo kato. Ya komenre ni manue rewatono. Yo pwede matinro ni manu ito lilalabo pi matat tapi dito na katawata ide itu iro sikan na iya maka dia nabita aja musalai masigi wadi moko masuk dengan hajat misalnya loki teme loki jamba wadi pura rorema kipe majene kina pertama nadati waktu suruk angka tau pandrita papiki maka tambai pipi tu menek untuk kehati-hatian ditambai pitu menek kotame waktu suruk makanya aku paliwang pitu menek napa to mas sampai sunnah don rakang agar nasa nabita dia kumule jami ero sampai sunnah suruh ero don rakaro padai kalau ku umrah si bawa haji akatelu si bawa ya nabi temakan. Napa maka nabi tak tamah suku berarti 3 kali itu sempurna haji dan umrah bersama nabi
Iya napala pak kene na isangi tahu na dia na salay masigi. Pak kene ang kataw ko wata ipodama kadalaw ko masigi mak berjama le ko tarigu di masa. Pajasu butate dua mo pinang kade nak jene na tama. Iya janji na nabite, iya na yasa pae bisa umur pendek tapi nampak berkah pong Allah Taala. Iya naro seko ni ro pangolongan di. Iya naro taala mo dala ro tapakan jaki ni akatan niya ngata. Ang kapapasan na gurut takiyemuin kalisiden re makada. Namo aju kau mi monrui makatan ni kong kamo katan niya ngamo. Pak ya tu tahu dega katan niya ngana na lewat tasir yang ngirap balau timor sih. Iya na pole timor yang ngirap balau sih. Iya nang katau dega katan niya ngana pak ya nang kasih pahang ang kasih ko tu. Nang kasih baru kasih ko tu. Ang kasih baru lah disilap ko tu onro to na desi sa katan niya ngana. Na jamay baru na sa salamana yoloy sisa na tak ding naruntu to pasalan na ya roma desi de ni na to tulijok kami bana mate de gaga katanyangan na makrigurutan na mo aju kau mi narekong kamu mo katanya betongan na masteng katodo ta aja to siya na to magampal ay garu-garu de gaga sisa nga katanyangan yan ti ampay pa ang kataw mato nasa ang kaya si kiri kustas kaga nasa yaban ni Allah dah piyan na tinapan. Maka dah kuna dia dah kaya sik na itu. Ya ko makadani Allah na puangin ato tatapwe. Nang kahat desa na pa lalu inabita nang kataw masikiri na baca Allah maka dia nabita we lawi tay malaika malomba-lomba turu no pole dilangi malapor ko ya maka datayo masiyo ko tu lepang inabita tudah maka nabita melo ka si bawa iko. Na sabayro sikiri maka Allah. Yana tu yato na rota baca ko to melo matinro Allah. Yan naro tabaca. Ya komelo ki suku-suku tabaca ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yan naro tabaca. Yan ko to 5 Facebook. Mapas sepi mata napa matinro makoto gitu. Yan ame mate to likajili-jili ni mako apa to dinay te kada kasi barita. Itu sekonelo wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.